Yeah, omureebi waitu wa Nkore Media TV, ninyongyera okukwakiira n'okutangira kandi nkusiimira kimwe ahabw'okutuforowinga, ahabw'okutusubscribinga kandi okaguma notukunda buri kimwe ekitukutayo okatusapotinga. I thank you, I can't stop thanking you. Over 36 subscribers, over 36,000 subscribers, nitubasiimira kimwe ahabw'okutukunda. Nituruga niwe omu rurembo rwa Mbarara kandi eiziina eryangye ndi Beyaziini Zerigye, Serebu wa Mbarara. Nituba turimu kugira ngu tukuheereze buri kimwe ekikuhapeninga omu rurembo rwa Mbarara, omu Uganda, Western Uganda n'ensi yoona. Iwe ori okwe otureebe, nitukuheereza omurimo Obunyakitara, politics, education, health, business n'ebindi byona ebi orikwetaaga kumanya nituba turiho ahabwawe kandi kugira ngu tukuheereze. Eriizooba omuramwa ogu turiho n'ogwa Mbarara City Festival kandi Tinkwenda nshiishe obwire naatunga omugisha gw'okufuna abakuru abakyebembeire harimu Chief Organiser, President w'abeshongozi kandi nawe naakutekinga part y'amaani kandi nyineho na City Commercial Officer ahabwa Mbarara City, Madamu Kiconco. I'm happy to have you all hanu ahari Nkore Media TV. Nituza kutandika na n'okuramutsa abakutureeba tukweyandura na what we do on Executive Committee ya Mbarara City Festival eki turikukoraho then tutandike. Ninza kutandikira aha madamu aha rubaju rwangye. Ladies first. Mwebare munonga. Amaziina ni Joseline Kiconco, City Commercial Officer. Webare munonga. Yeah man, banyeta Kabaga Saimo kandi president w'abeshongozi ahabwa Burengyerwa bw'eizooba. Omu project egi ndimu nk'okureberera eby'endongo. Yeah man. Eby'endongo. Yeah. Sebo mukuru, twakwatira ahari Nkore Media TV for the first time. Amaziina ni Sezi Murari kandi Chief Organizer wa Mbarara City Festival. Thank you. Ebibuuzo ebingi niiwe birazeho ahabw'okugira ngu niiwe Chief Organizer. Chief Organizer wa Mbarara City Festival. Nitwenda obanze otangarizemu abantu Mbarara City Festival niki? Nihakubaho ki? Nikikubeera, nikikuba nkahi kandi nikikuba nikikora ki? Yebare munonga. Mbarara City Festival n'omukoro ninga shi n'emikoro ei turikuza kukora kujaguza City Status ya Mbarara. Ningira ngu mbe mwahuriireho omukuru Meeya wa Mbarara arikubashoboorora ngu kwiha nitutunga City Status omuri Mbarara titukasereburetingaga City Status yaitu. Buriijo abantu ku batunga ekintu kisya bashemererwa bajaguza. Abakutunga omukazi musya omuka bashemererwa, omwana ku akuzaarwa bashemererwa, ebintu bityo. Mbwenu kutunga city status ti kintu kyorobi. So twakitungire nitushemereire kukishemererwamu, tushemereire kukijagurizamu. Ekyo niyo nshonga y'okubanza. Eya kabiri n'oku advertisinga ninga kumaketinga Mbarara yaitu to the rest of the world, to the whole nation. Mbarara nka Mbarara eine abantu baayo, eine ebintu byayo, eine ebintu eby'okwenyumirizamu ninga shi eby'okushemererwamu, eine talents, eine products, eine eby'obushuubuzi, eine culture, eine abeshongozi, eine ebintu bingi. So oku celebratinga city festival with a city festival na city council ni one way y'okushowcasinga our talents, our culture, our products and market our city to the whole nation. Nikyo ekyo eki twetiire City Festival. City Festival nikyo nitureeba watugambira ekitumire yaabaho na n'ahabwaki mushaziremu kugikora. Who is behind this? City Festival is owned by the City Council. Then itwe nka organizers nitukisapotinga financially, morally and even advertising it. City Council nka City Council yonka terikubaasa kukibaasa kukikora yonka. Niho erikwetera ba stakeholders, niho erikwetera na ba sponsors, niho erikwetera all people in the city to be part of it. Yes. Webare munonga omukuru Sezi. Abantu basuubire ki ninga shi bespectinge ki omu City Festival? Tubaire twaganiriireho na Madamu Kiconco yatugambira oku erikuza kutandika n'ahu erikuza kukoma. So iwe nka organiser, Chief Organiser, bespectinge ki ekiraabe kirimu eky'amaani eky'omutaano eki babaire batakareebire abanyambarara na n'abakuza kwija omu festival? Egi City Festival nituza kuba twine stages ibiri omu streets, different streets. Nitwija kugira abeshongozi ab'omu burengyerwa izooba omu western boona. bakupafominga. Nitwija kugira abazaani b'omupiira aba teams ziri different omuri Mbarara bakuzaana omupiira. Nitwija kugira abateezi b'ebikonde ekiri very interesting na n'abakazi abakuteera ebikonde abu mutakareebaga. For the first time abakazi harimu abakuteera ebikonde boxing so nibaza kuba nibakompitinga n'abakazi bagyenzi baabo na n'abashaija nabo nibakompitinga n'abashaija then nituza kugira emyoreko emyoreko y'ebintu twine oby'obushuubuzi twine culture twine factories twine amahoteeri twine yeah twine historical sites twine tourism things that we need to show to the world ebyo byona twakozire documentary twabyorganizingire uh, tukwataniise na NTV nayo nekora documentary yaayo different companies niza kwija nizoreka ebintu ebi zikukora ab'emizaano nibaza kwija niboreka so harimu okujaguza harimu okushemererwa harimu na n'okukora business habwokuba ku orikuba noyenda kwetunda tokwetunda oine enaku Niho tukwija kugira abeshongozi kutweshongora tukazina. Twinemu n'abakumanya kuzina omuri Mbara abaine talent y'okuzina. Nabo nibaija kworeka ebyabo. Twine DJs, different DJs nabo baine okworeka talent yaabo eki kiki aineho niki eki arikubaasa kworeka. Twinemu tourism abaishiki bato abagiire omu bya Miss Ankole, Miss Western baine okukwatanisa na abeshongozi bakabimaketinga so that these other big brands can also use them to market their brands. Omara kugira ngu bagume nibaza kuronda ab'ahandi manya aba nibaza kuronda aba nkahi, twine abu tuzairwe nabo aha, twaba tutaba-tuborekire ensi, ensi terikwija kubamanya. So nikyo turiyo nitugyezaho kworeka ensi what we are, what we are capable of, what we can. Yes. Wagamba aha ky'okwetunda kandi haine ou mbaire naakikubuurizeho nawe ari omu Festival egyo aryamu executive committee. Abaana ba Kampala nibafuna chances ab'omu central outside Mbara outside western Uganda at large nibakira kufuna chances bafuna ba investors babatamu sente. Basically abo abaana abaine talents abeshongozi, abanakatemba, ba dancers na ba DJs. So it had been so hard for us in Mbara kufuna investors b'okuta omu talents sente. Tinkumanya oba omu festival egi nimugyezaho kubagrabingira ninga shi kutufunirayo ba investors abarate sente omu talents zaitu ninga baije betege. Hati buri kintu kyona kigira obutandikiriro. Hariho foundation. Ku hakuba hatariho foundation ekikubaho kiba kiri omu mwanya so tikikuhangaara. So okugira ngu tuteho festival egi tumaketingye Mbarara Tumaketingye abantu baitu, turiyo nitwombeka foundation y'abeshongozi, nitwombeka foundation y'abemizaano, nitwombeka foundation y'abakatemba, abakuzina, abazaani b'omupiira, ab'ebikonde, kubooreka ensi ngu eki nikyo twineho. Kwonka ku turikuba tutakiboorekire, abo abakubatamu sente aba Kampala tibarikuza kubamanya. Nibaza kuba nibamanya ngu abantu abakukora n'aba Kampala bonka. Kandi naitwe kunuya twine ebi bakwenda. So hati baaza kwija kunuya nibaza kugira ngu kwonka twaba nitwenda omuntu w'okweshongora, ekyeshongoro ky'oku advertisinga nka MTN, ahabw'enki tutakureeba Kabaka Saimo omu tiimu ye akatonderamu omweshongozi murungi nka Izeman Adams owayeshongwire ekyeshongoro kirungi kya Niitwe. Aha. Ogwo naabaasa kugira eki yaatweshongorera ku advertisinga MTN. Aha. Hati twine nk'omwani, hariho kampani nenda omwani omuri omuri Uganda eri international but it needs to market it to the local. Nka president eki yahikire naagamba, abantu nibaihaho omwani guri gye gutaine nshonga bagyenda bagwongyera value bagaruka bagututunza. Kandi bagutuseera. Kandi bagutuseera. So hati itwe eki turiyo nitukora nituza kworeka n'ab'omwani abakuhinga omwani ngu nitubaasa kukwata omwani ogu tuguprocessinge tugwetunze ninga tugubatunze ha sente ezi tukwenda. Twaza kugira ngu twaza kuhika aha kutunda ekyo, twine abantu b'okukimaketinga ninga nooza kushanga omuntu naronda sente natunda aha kibanja ngu aze America kuza kuronda ab'okugura. Aa, nitukitandikira aha, twahiirwe twatungira ab'amahurire nkaimwe, imwe muri ab'aha, nitukipushinga nitukita aha intaneti, omuntu ariyo na advertisinga ekintu kye, Next day nokishanga ahari Gyezera, next day noreeba akasimu ngu niiwe celeb wa Mbarara oti twaba nitwenda ngu tukore documentary ya only and only goats in Mbarara bakuhe million ya doora. Noba nokituramutsya? Nintahindura story. Eyo niyo turiyo turonda. Nimba nahindura story nka kya kyeshongoro kya Rohit. Aha. Ah, so oh, nyikirizaho kakye mbuuzeho Saimo. Ah, Saimo baatugira nti abeshongozi bari part of it kandi ori president w'abeshongozi abwa Western Uganda Gezi Ankole cluster. Yep. Ah, abaana abeshongozi baitu ba nibaza kufunamu financially ninga n'ebyokwetunda bamumanye. Iya buri kimwe nka nka papa oku yayagambire buri kimwe nkyakiine foundation. Egi event n'ey'abaana b'aha ba Mbarara, our local domestic talents. Kwonka tikikumanyisa ngu n'eyaitu twenka. Kandi na n'ekindi event egi n'eya n'eya public ti ti commercial tikugira ngu bagitaireho ngu nibarondamu sente. N'ekuba eri eya busha. So nikimanyisa ngu nka organizers nibakuba baine akasiimo k'okuheereza talents ezaaho. Omwana yayeshongora yafuna omugaati yagutwara owaabo, nanye namanya ngu nayeshongora so next time namwongyeramu ki akasente. Kandi next time nk'oku waaba nogamba enyimaho, aha event egyo tokumanya abaraijeho. Nihakwijaho ab'okukunda ab'okwenda talents z'okupromotinga abagaiga nk'oku waaba nogamba. So waafuna akagisha nk'omweshongozi naiwe okeetega na na ba Chameleone abu orikureeba bakeeshongorera busha kumara emyaka mingi. Yeah kwonka tinagira ngu nibakweshongorera busha kwonka naanye nimbagira ngu omutima gwona batakaguteeka aha sente mbwenu omu bugufu. Oraafune ka chance ateho outstanding performance kugira ngu hagire owaamureeba then akasiimo akaraabe kariho bakamukwasa kurugiirira agreement ninga shi omu kwikirizana abe nikwo yaagyenda nako. Webare munonga mukuru Kabaka Saimo Yeah, man. kandi je owa commercial officer iwe tube twaganire kwonka niinyenda nkubuuze eki owakuba nayetaaga kugira ebi yayereka omu festival egi imwe nka bakama ba festival nakora ata nabireeta hi narabira hi aine aine nk'omwani nk'ogwo oku omukuru Sezia nagamba ninga aine ebi aine nayenda kubyereka nakora ata? Webare munonga. Abantu boona abakwenda kugira eki bayoreka ninga okupataninga naitwe omu festival egi nitubakiira. Oraabe aine oraabe nahurira yagira ekiteekateeko ky'okukwatanisa naitwe aije aha offices za Mbarara City Council omu office ya Commercial Officer neeba eyigwire kuruga Monday kuhika Orwakataano kuruga shaaha ibiri kuhika shaaha 11. Kandi ku yaakubaasa kuba atahikireho kwonka obundi arikwenda kubanza kubuuza details nabaasa kuteera aha simu 0701699333. Tushomere omu Runyankore. 0 mushanju 0 emwe mukaaga mwenda mwenda ishatu ishatu ishatu. Okay, webare munonga madamu Kiconco. Kangaruke owaawe chief organizer, ebyingi n'ebyawe. Nitwenda kumanya omuramwa ninga shi theme mwijire mwebembiize ki oihireho kugira ngu nimwenda tworeke eki, theme of the city. Theme ya city is celebrating our city status. Theme of the festival. Of the festival, yeah. Celebrating our city status. Which status are we celebrating? We are celebrating being a city. Eh, Omu Runyankore n'okushemererwa n'okujaguza okutunga city. Orurembo. Kuba city tukaruga omu municipality tukaba city. Nitureeba obwire obwingi kakubaho festival nk'egi omurundi gumwe nkakyashoma hariho KCCA festival ija bareeta Diamond Platnumz ya performinga Kampala hariyo abeshongozi aba Kampala the other one was paid more money too much money aba baaba basigara niba complaining. I don't know tinkumanya oku mutebeekaniise omu kintu ekya entertainment kikora nikikira kureeta entondo after the event. Tikumanya oku mutebeekaniise hariho abakuza kuruga aheeru ninga performances zoona n'ez'abaana baitu ba. Hati omuri ekyo twine abaana abazaariire omuri Mbarara kwonka bakukorera Kampala, abeshongozi abari Kampala. Na n'ahandi hariho omweshongozi omweshongoro Tonic Seed na Tine Red Phantom Ravens, baingi. Hariho n'abazaani b'omupiira abarugire aha abari Kampala. Nituza kubeeta Ba Mucureezi. Ba Mucureezi. Kundane. Aha. Hati abo nituza kubeeta nitubenda baije bapromotingye omwanya gwabo. Aba Kampala abatari bakuzaarwa omuri Mbarara nibaza kwija nabo nibaparticipatinga. Hati ku orikuba noyakiira nk'okwigura eka kuba no advertisinga you do not discriminate tokwihamu oti kandi ogu oti ogu aa but priority nitugihereza abantu abaitu. Priority is our Ours. people but still n'abandi abatakuzaarwa omu. Nitubakiira okukoreramu, okuinvestingamu, okushokesinga their talent because it's like Dubai. Dubai ne housinga almost the whole world ahantu hamwe. Hariho omweshongozi ou mwangambiire orikuruga omu North orikweshongora Orunyankore. No? Akeshongora ekyeshongoro ky'Orunyankore. Hati nk'ogwo nitumwakiira kandi ekyeshongoro kikakwatayo. You see? Nikiba nikikora. Aha. By the way, even Truth is a born of Busoga. Ah. Truth 256. Truth nayeshongora Orunyankore Munonga na- nacwa n'efumu omu Runyankore. So hati abo nibo bakuza kuba niba participating omu kintu kyaitu. Ah, ah, nitureba omukuru Thez, chief organizer wa Mbarara City Festival. You've been getting involved omu omu events nyingi, omu Save River Rwizi niturebayo Thez. This one hariyo Thez. You're helping these artists because I, I, I follow them, I do research, I'm, I'm a journalist. So hati engambo ziriyo ninga shi hariho engambo ezirikutambura ngu Says arimu naija eshaaha yoona. Ngu twaba tutamureebire aha ntebe ya meeya, nomureeba nka Mbarara City South MP. Says n'enki ekiriho? Notwenza ki? Hati iwe otinde nka journalist ninga hariho ondijo okutumire kubuuza? Tintiinire nka nimbuuza ahabw'ebi ndikureeba Aha. bakubuuza. Hati- So hati itwe no- nori nka Mezaya ekiba eki oriya yagamba you forward it Eh. kandi ogaruke omugarurira Hati information. weena otinda huumure nyowe tindi politician. I am not a politician at all. Not at all. Kandi tihaine ebi nkwija kushaba oburuuru bwanyu. N'obu nkugira ngu nayamba abeshongozi ninga ba DJ ninga abazaani b'omupiira ninga nanye tinyine bingi by'okugira ngu ninshiisha. No. Aa, ninyamba bagyenzi bangye, emyaka yangye, ensi yangye. Ku nkuba nyine aku nyine, ku nkuba nyine omutwaro gumwe, wangira oti haza nyowe otindiire gye, ningukuheereza. Naanye n'enkumi itaano, ningira nti noomanya nyine 5000 kwonka ahansi aho oreeta ezi. Wakyetegyereza? Tinkukikora, tinkukora ebi ngu nindonda oburuuru. River Rwizi, it is every citizen's responsibility to protect, to preserve every natural resource. Tihariho omuntu ori aho ngu niwe aine kuba na protectinga natural resource y'eihanga. Because every natural resource is helpful to you. Ku nkuba ntagitambiire hati, nyencakare noobasha kushanga mutabani waawe ataine maizi g'okunywa. Nk'okushanga abeshongozi otabakwataho, nyencakare nooza kushanga bari abashuma mbe ndi aho bangwere banyate omutwe. Ninga oshangye bariyo nibahenda enju y'omunyabuzaare wangye. Kwonka ku noogira ngu nimbayamba kare naatungire chance nk'egi y'okubashokesinga omu nsi, takuza kuteekateeka kuza omu bushuma. Nokyetegyereza? Tiharimu political interests at all. It is purely business and helping my home ground. Weewaawo webare munonga mukuru Says. Hariho engamba erimu neegira nti abanyambarara bakabaha city kwonka tibakagiire omu city, tibakabaire abanyacity. Tugire ngu nibeetaaga ki kuba abanyacity? Nibeetaaga kukora ki ninga ekikubaburamu niki? It depends on how you describe a city. By the time the government decides to make it a city, it does evaluation. Ereeba, mbwenu shi ensi yoona bakagiheereza city? Aha, but they chose places to make them cities. Why? Because they qualified to be a city. So hati abakugira ngu Mbarara tekabaire city, omuri ekyo Abanyambarara. Ngu abanyambarara tibakabire aba city. Aba city. Eh, omuntu haba harimu maybe you can say ngu harimu nka politics ninga harimu okuzarawa tokabyetegyereza. Let's Kwonka say nabwo oriya noza kushanga omuntu akirimu nakompureyininga ahabw'okugira bamushorooze za kasasiro. So ningira nikyo oba nikyo kikutuma bagira ngu tibakabiire abanyasite. Ati tihariho city etakushorooza kasasiro. Kandi ku baragira ki ekaba endofa hati aho neeba eri city. Aha. Hati okugira ngu abanyambarara tibakabaire ba city nikibaasa kuba kihikire ninga kigwire. Kwonka such things, such activities nka festival niyo ekushapeninga abantu eki barikweta exposure. Hati tubakiira, tuba exposinga to the world so that they can learn new things and the outside world can also learn new things from us. Then that's when we can match with our city status. But up to now, I can say Mbarara is doing well. According to what we have, what we are doing, omuri Mbarara omu, Omu city status yaitu, city yaitu, we are not doing badly. We may not be 100% but we are above average. Turimu nitwirira okumariira ahabw'enshonga y'akaire kandi nitwenda ngu tugume tubaheerezeho updates up to the day na na twaruga omu day omu festival ebiro bina okwikumineebiri. Ni bantu ki abahikire, category ki y'abantu abahikire kuba involved omu this festival? Category y'abantu noobaasa kugira ngu abaana bataija. Festival neeza kubeera annually, buri mwaka. So buri mwaka twine activities ezi turaateho. Hati nka hati omwaka ogu twine omupiira, twine abeshongozi, twine DJs, twine abateezi b'ebikonde, culture and business. Next year tinkwenda kubagambira hati ninga mbigambe nabyo biriyo nabyo biriyo nibiza kuba bitari nk'ebi hati next year nituza kuba twine ebyabo. Twabigamba hati hariho abantu abakuba baine copy and paste nibabikopinga noshanga nabo bakihinduramu bagira ebindi ebi bakora. Aha it is okay it is okay kubikora omu city endiijo ninga because it is also their city it is not our city. So category nituza kuba nitweta omuntu oine talent, omuntu oine eki akutunda, omuntu oine culture ei akwenda kworeka, omuntu oine product ei akwenda kutunda ninga kushuubura, ebyo niyo category ei turikweta. Mutakateekateeka ngu kirimu nyegenyege, manya biiha ebi ebindi, aaha, it is purely showcasing our talents, our culture, our business, our products. So buri age yoona neebaasa kwija ezemu? Of course if you have to come as a child you have to come with a parent ahabw'okuba ahu abantu baingi bari tokaamanya nihaburamu n'ababi. Otakahika aho omwana waawe bakamutwara kumusadaka nkahi oti city festival ekantwarira omwana. So otakayohereza omwana waawe oti irooko oze omu city festival ari below age atakubaasa kweshariramu below 18. Omwana muto tukabe nitumwenda hakye naija kukushokesingira omwana muto. Wanyetegyereza? Naasa kureeba omweshongozi amwegombe oshange nk'abakasayimo ya inspiringa abaana abaijaho. Tokaamanya. Sometimes our culture parents shape their children's future but hariho culture ensya ei neija eri nka modernization omwana nayeshariramu eki akwenda but most of that is influenced by the community they are in so hati kutukugira ngu twazibira abaana abamwe kwija abarengire 18 nooba okora kubi kwonka omwana ori below 18 takayeshariramu ogwo ogwo naaba nagyenda omu peer groups So he still or she still needs parental guidance. I get you. Ka twije owaawe commercial office. Imwe nka ba organizers ninga shi council, ba sponsors ninga shi support, twineho eya eya ba Sezi bonka ninga hariyo abandi abasapotingire ekintu kyaitu eki kya festival? Webare munonga. Supporters twine baingi kwonka oku chief organizer tukakora nabo memorandum of understanding so nibo baku advertisinga on our behalf nibo bakugyenda omu ba partners abo boona abakwenda ku partneringa nibo bakurabiramu bakaija. Twine companies nyingi, government agencies na individuals abayorekire interest oku partneringa naitwe. Abamwe niba contributinga financially, abandi nibaija physically showcasing, so ti company egi yonka ninga Omwami Sezi wenka, okwihaho Omwami Sezi nakikora on behalf of the the entity. So katugaruke owawe chief organizer, oyihireho watugambiraho NTV, hariyo nk'abandi namunonga ab'omwita omu rurembo rwa Mbarara abu twineyo abayerekire support towards this. Omu rurembo rwa Mbarara twine Cruz FM eizire yakwatanisa naitwe, twine Olive Pharmacy, twine Cash Hardware, twine Rooftop, la Rooftop Lounge, twine Abahumuza Development Group, Twineyo Fresco, twine omuri Mbarara hoona nitu expectinga abandi kwonka ningira twine UBL eriyo neija on board then abandi n'aba Kampala abatakashaziremu. It is okay. So na ninshaba mwongyere kuteera omuranga n'okweta abantu kugetinga involved. Then nituzaguma nitwija naitwe nka Nkore Media twayehayo kukora eki. Naitwe kare katono Mwebare munonga. Mwebare munonga. Naitwe ka tukore ekyo coz ahabw'oburungi bw'orurembo rwaitu nanye kenyini nka celeb wa Mbarara nyine ku makinga sure ngu Mbarara yampitsya. Hati events nk'okuzi advertisinga kare, humanity eine omuze gw'okuhanguura, okuhangisa n'okuhanguura. Hati ku oku-advertisinga kare event, waaza kuhika aha izooba ryenyine abantu turacyabatamire. So itwe twine plan yaitu kutandika certain time ei turikuza kutandika nka next week, I think this week, 2 weeks to go, 14 days tukiteere. Tukiteerera kimwe with media teams nka Nkore, Minyeeto, abeshongozi, abazaani b'omupiira twine oku turaabe nitu advertisinga omu town omu niturabamu then nimwe mukutuyambaho kuta internet na TVs then tukamarketinga ekintu kyaitu. Yes, mwebare munonga na nshaba tukusiibura buri omwe ayete abantu tusiibure. Nikutandikira owaawe. Mwebare munonga nka omunyambarira kandi chief organizer na ninshaba orikutureeba weena orikutuhurikiza ayeheyo aije tukwatanise omu kintu kya kucelebratinga our city status. Omu city festival egi nitwenda emikono. Tikugaaniira kwonka ngu twakora city festival nitwija kwenda platforms ezirikwenda kwenda sente, nitwija kwenda public services, music kwenda sente, nitwija kwenda printing services so nitweta companies eziri omuri Mbarara ezikwebaasa ziije zikwatanise naitwe tukore ekintu eki then naimwe company eiziina ryanyu na products zaanyu zireebekye omu nsi then mukatunga mileage ninga shi it's also a marketing strategy. Thank you. Webare munonga president yeta abeshongozi bawe Yeah, kuba following. Yeah man, so nimanza kusiima Nkore Media ahabw'akagisha aku mwatuheereza kandi n'okusiima Chief Mobilizer na na City ow'eby'empiiha na n'abandi boona abari omu kintu eki na n'okutuheereza akagisha nk'abeshongozi kwija omu kintu eki tikya buriijo oshanga abeshongozi bakataho ka platform kaabo hati nyowe nk'omwebembezi w'abeshongozi ekyo ninkikoneramu kandi nikiha sitampu kandi ninza kugyezaho na n'agangye omuringo gwona kureebeka ngu event egi nanye naateekaho itafaari kandi n'okweta abahagizi bangye na n'abahagizi ba music yoona eya burengyerwa izooba kwija omu kivure ekyo ebiro bina by'okwikumi n'ebiri. Stages baba bazigambire ni ibiri endongo tugiine otakugimanya aije agireebe. Aba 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 ba status egi nibaba nibaza bateire endongo yiitu kwonka batakumanya eyakozire ki, hati otakumanya ekyeshongoro kyangye kwonka noshanga arakikozire ki, arakibambwireho omu ndongo. So n'okugira ngu baije bareebe talents zaaha tokamanya. Madamu Kiconco, yongyera kuhamiza abantu ngu kanso ekintu n'ekyanyu kandi abantu baije bakizemu. Abantu ba Mbarara bari omuri Mbarara n'aheeru ya Mbarara, Western Region n'abantu mwena omu Uganda nimbashaba nimbateerera omuranga ngu mwije tukwatanise tushemererwe omu kintu kyaitu kya Mbarara twakiire site tworeke ensi yoona Mbarara niki, twineho ki, tukaba tushemereire kutunga site. Tukunde site yaitu, tworeke ebi twineho bitunguure obushuubuzi bwaitu na site yaitu. Harimu point ei twebire kukoraho. Mbarara has some historical schools. Mbarara High School, Ntare, Mary Hill, niyo Mbarara High School, Devoc, Alliance, amashomero agari omuri Mbarara gari historical. Hariho abantu abaryashohwize abari very very influential omu ihanga omu. This is to call upon all OBs and OGs of Mbarara. You started here when it was a district. It became a municipality. It is now a city. Please, this is your time to give back to that city, to come and celebrate the status of this city. Please come, OBs, OGs, let's celebrate together, let's work together, and let's lift our city. Thank you so much. Very much mukuru Sezi, thanks Kabaka Saimo, webare munonga Madamu Kiconco. Abantu batureba kuruga twatandikira kusyegesha egi ni Nkore Media TV kandi mba ninkora na Oxavage ninga Asumana na camera mu production niyo niyo Musaga n'abandi bingi abu tukora nabo nitwe ntwe turiho kugira ngu tubasye buri kimwe kyambarara. Make sure that you come ebiro 4 oku 12. you witness the beauty of Mbarara, the beautifulness of Mbarara, akarungi ka Mbarara, oreebe ebirungi ebirimu, the amazing places to have fun, emyanya ei ohikire kuzamu okacakariramu nka rooftop, okahavinga fun, okahurira ori gye obuteeka hatariho buzibu, ni n'okwija ebiro ebyo okaba oriho. Entertainment ebi bagamba tinkubigarukamu, I sign out for now, Mukama nampora.